Bia kä mal kä Nuer Online TV channel kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ duel gɔ̱r kä rɛy wec kä Gambela. Ɛn mɛn banɛ kulɛ ruac kɛ kui̱dɛ gua̱a̱th mɛ, wec Akobo, Akobo Warada mɛn ti piny Gambela. Ɛnɔ. Go̱o̱r jɛn wä bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl, kɛ go̱o̱r jɛn wä bɛ yɛ lat mɛn daan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy wec kä Akobo Warada. Kɛn kɔn wä nhiam, dɔ̱ŋ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱o̱r jɛn wä ji̱n der jɛ nyuak ɛn mɛ kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛ der subscribe kɛ wä der lat tin kɔn ti la nöŋ kɛ kä Nuer Online TV channel dee kɛn cua mal a cup guäthni tin kɔn tin go̱o̱r kɔn kɛn wä dee kɛ wä thi̱n. Gɔaa yɛ. Ɛn lɛr ban lat gua̱a̱th ɛmɛ lɛr kɛ kui̱ Gambela, kä Akobo Warada, Gambela, jɛn wecɛ la state kiɛ wecɛ di̱t ni jɛn, ɛn Gambela tëëkɛ zone, la zone kɛlɛ duŋ Nuɛri, cualɛ Nuɛr zone, piny Nuɛr zone tëëkɛ waradani, ti lar warada thi̱n, ti ji̱ kɔ warada thi̱n, ti Wanthua warada ti thi̱n, ti Nyinɛnyaŋ ti thi̱n, kä ti Akobo warada ti thi̱n, kiɛ Akobo Tiɛrgol ɛn wi̱ni mi. Ɛn Akobo Tiɛrgol kiɛ Akobo warada, jɛn ɛ wi̱c mi ca ba̱ny piny ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ kä development dee lar ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ŋot ɛ te piny, kɛ ta̱a̱dan ɛn, ca na thiak ɛ pɛr kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱th mɛ ɛn mɛ la good news gua̱th mɛn banɛ lat, ta̱a̱dan ɛn, ca lat, ɛn ɣöö ca kä nöŋ buɔ̱ŋ ni kuenä, kɛ kui̱ gaan tin kɔn tin gɔ̱r in wi̱nɛ mi. Tëëkɛ buɔ̱ŋ ti ca rialikä kɛ ɣöö dee gaat dee kɛn ce̱tkɛ gaat tin kɔ̱kiɛn kiɛ dee kɛn kuën dee kɛn a tok. Kɛn buɔ̱ŋ ti tëëkɛ buɔ̱ŋ ti ŋuan lo̱ŋ kiɛ kɛ buɔ̱ŋ ti gɔw, latkɛ kɛ kɛ kui̱ quality education rɛy rol Ethiopia kɛ jɛn gua̱a̱th mi kiɛ rɛy rol Gambela mɛn te Nuɛr tekɛ thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ, mi nɛn kɔn ɛmɛ, kɛn buɔ̱ŋ tin kɔn ca rialikä kɛ lɛr dan cɛ jek, ɛnɔ. Kɛn buɔ̱ŋ ti ca rialikä kɛ ɣöö bak naŋ rɛy duël gɔ̱r kɛn wi̱nɛ mi, ci nɛy tin kɔn tin nyuur kä grade 12 thilɛ kɛ buɔ̱ŋni, ɛnɔ, kɛn, kiɛ tɛk buɔ̱ŋ tin kɔn la na kula kuän kɛ kɛ wat ti thilɛ kɛ kɛn kɔn go̱r kɛ rɛy duël gɔ̱r kä, duël gɔ̱r diaal in kɔn te rɛy rol Ethiopia. Dee lar ni ɣöö mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat kɛ jɛ kiɛ ci kum jɛ go̱r kɛ jɛ. Ɛn mɛn bi ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn kui̱ ti̱ti̱ ti nɛn yɛn kɛ ti kɛ kui̱ Gambela, kiɛ kɛ kui̱ Nuɛr zone. Ala Akobo Warada jɛn, tëë kui̱c Wanthua Warada. Ala jɛn, thilɛ car mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee lar nɔ dee thɔr biɛl dee wä kɛ jɛ. Ala car la rɔɔda woc jɛ kɛ gua̱th dan ci pi̱w cikɛ ben kiɛ ka̱n car ka̱n rialikä ɛlɔ̱ŋ. Ala jal la bɛ jɛ ce̱tkɛ tɔt kiɛ kɛ ruel, la jal mɔ la bɛ jɛ. Mi go̱o̱rɛ gua̱a̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ rialikä, duundɛ ɣöö kuɔl ŋot kɛ ɣöö ka̱n dup ka̱n kɛnɛ thuk. Mɛn ku ɣɔn la thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ development kɛ. Dee lar ɣöö nɛnɛ kɛ ta̱a̱ŋdan guiɛ jɛ jɛ ɛn Akobo. Akobo jɛn ɛ wec kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɛn wec Akobo gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn itin kɔn tin, te, la Murleni kɛ ta̱a̱dan la Murleni la bekɛ jɛ bikɛ na bi pec, bikɛ gaat bi kɛn kɛ pec, bi ɣɔk bi kɛn kɛ naŋ ni kɔl amal a rom kɛ kɛ ni kɔn te rɛy wec kä Akobo. Ci mi guiɛ nɛmɛ ɛn rɛy wec kä Akobo cuc na thi̱n ɛlɔ̱ŋ dee lar nɛnɛ mi tëëkɛ rik mi ci tuɔɔk dɔ̱ŋ ci Murle cikɛ na mak ala jɛpɛ mi cikɛ na muc kɛ buɔ̱ɔ̱t la bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö ba na ba kä ka̱n in wi̱ni mi kä Akobo ba nuŋ kä Gambela. Kɛ ɣöö thilɛ ŋu kɛ thil thɔr biëëli tha̱a̱ŋ guäthni la kap käni kɛ. Duundɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱th mi tämɛ kɛ ta̱a̱m tɔɔdɛ ci kuäär mi ji̱ di̱t benɛ guiɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci development, kiɛ ci ciaŋ mi gɔaa cɛ tuɔɔk ciaŋ pär kɛ gua̱th ëëdan ca na thiak kɛ pär. Kɛ ta̱a̱m ɛn tämɛ mi ci Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jiɛl cɛ wee la kuäär rɛwdɛ ɛn tämɛ kä ci kuäär ɛ nhiam cɛ la Alemitu, ci kɛn nyiŋ development kä nyiŋ, kiɛ nyiŋ ciɛŋ kä cuɔp ci kɛn kɛ rialikä. Ci mi gui̱i̱ yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ dee lar dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kɔ ba buɔ̱ŋni ba naŋ wi̱nɛ mi, kä Akobo Warada mi mɔ nyoth ɛ ciaŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, ca jɛ nuŋ kɛ jɛ ni tin kɔn tin ci go̱r nɔ bi buɔ̱ŋni bikɛ cup. Dee lar ɣöö congratulation kɔ ca ciaŋ mi gɔaa ca jɛ nyoth rɛy wec kä Akobo. Dee lar gua̱a̱th mɛ nɛn Akobo jɛn wec ɛn ca guic ɛn ɣöö ɛ derɛ ce̱tkɛ wardan tin kɔ̱kiɛn, kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛ ɣöö jɛn ca jɛ pɛr kɛ wi̱i̱ tin kɔn ti la wardan tin te piny Gambela kiɛ tin te piny Nuer zone. Dee ku lar di dee ra nandɛ wala ŋutdɛ kiɛ dee ra pi̱w ɛn ɛmɔ, go̱r thiec kɛn i̱ diaal in kɔn tin go̱r kɛ jɛn ɣöö dee wi̱i̱ tin kɔn tin te Nuer thi̱n la wardan Nuer diaal, dee kɛn pa̱a̱r kiɛ dee kɛ wä nhiam. Dee lar ni ɣöö, Akobo Warada, Wanthua Warada, Nyinɛnyaŋ, benɛ kä Ji̱kɔw, ben kä Larɛ, kɛn wi̱i̱ diaal a tɔ̱ dee lar ni ɣöö dee kɛ la̱t kiɛ dee kɛ pa̱a̱r kɛ ciaŋdan a pa̱a̱r kɛ nak jɛ ce̱tkɛ thömni thɔr biɛli, nyiŋ ambulance ni kiɛ tin kɔn ti luäk kɛ nak kɛ kɛ. Ɛn tämɛ nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛn la good news kä Akobo Warada kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca pɛr ca jɛ nyuɔth kɛ jɛ kɛ ɣöö ci kuäär mi ji̱ di̱t cɛ lɛni ben. Jɛn ɣöö gaat min di̱t ni jɛ lo̱ŋ ɛ kuëndiɛn kɛnɛ jekdiɛn kɛ buɔ̱ŋ ti̱ti̱. Kɛ ɣöö mi cikɛ buɔ̱ŋ kɛnɛ jek ɛ jɛn ɣöö dee duel gɔ̱rdiɛn dee rɛ gɔaa. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ kui̱ Akobo Warda min ti piny Nuer Zone, kä Gambela rol Ethiopia. Ban lɛ jek kä lɛ rɔ̱diɛn ɛn bia tekɛ mal. Go̱o̱r ni ɣöö ji̱n mi gui̱c ɛmɔ dee ti lar piny gua̱th mi gɔ̱r yɛ piny kɛ kui̱ Gambela kɛ kui̱ Akobo Warda. Kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn wä duel gɔ̱rä kɛ jɛ. Mi gɔaa ca lat ɛ gɔ̱rɛ, mi jek ca lat ɛ gɔ̱rɛ. Nyɔk go̱o̱r kɔn ɛ ban ti diaal banɛ kɛ riali kɛ mi gui̱c ɛmɔ dee i̱ lar kɛ ɣöö ga̱r piny gua̱th ɛmɔ bia tekɛ mal. Bye bye.